Муслъымэнхэр хэкум кӏуауэ, адыгэ къуажэхэр къакӏухьурэ ди диным фыкъихьэ, жаӏэт. Къуажэ гуэрым кӏуэхэс абими тхьэмадэм жраӏэри, тхьэмадэми дэ ди диныр зэтхъуэкӏынукъым, жиӏэри мыхэр къригъэжьэжащ. Муслъымэнхэр аргуэру къуажэхэр къакӏухьурэ махуитӏ нэужьым, уа, мы ди щӏыналъэм демыкӏуэлӏэж ипэ мы тхьэмадэм дей аргуэру зэ дыкӏуэнси жетӏынс, къытедгъэхьэфым къытедгъэхьэнс, жари, а диным къахуимыхьа къуажэм и тхьэмадэм дей аргуэру кӏуахэс. А махуэми тхьэмадэр нэгъуэщӏ къуажэ хьэщӏапӏэ кӏуауэ къыщӏэкӏщ абими, тхьэмадэ къуэдзэр къытрагъахьэс абими зэрыкъуажэу муслъымэн хъуас. Зы тхьэмахуэ нэужьым тхьэмадэр къекӏуэлӏэжщ абими, къуажэкӏэ псоми уа тхьэмадэ дэ муслъымэн дыхъуас, уэри умыхъум уи закъуэ хъункъым, уэри дэ укъытхыхьэнущ, муслъымэн ухъунущ, щыжаӏэм тхьэмадэр ӏэмалыншэу жаӏэ муслъымэныгъэм и хабзэхэр игъэзащӏэс абими муслъымэн хъуас. Тхьэмадэр муслъымэн хъуа нэужькӏэ зыгуэрым сэ жаныр иӏыгъыу тхьэмадэм бгъэдыхьэс абим, уа, тхьэмадэ, иджы муслъымэн ущыхъуакӏэ и лъабжьэмкӏэ зыщӏыпӏэ тӏэкӏу пыдымыупщӏу хъунукъым, жиӏащ тхьэмадэми. Уэлэхьи, пывэзмыгъэупщӏын, ауэ хъуну зыгуэрэ, сихьами сикӏыжын мы диным, жиӏащ, жи. Уэлэхьи, муслъымэныгъэм уикӏыжмэ уи щхьэр фӏаупщӏыкӏын, тхьэмадэ, жаӏащ, жи тхьэмадэми. Ауэ нэ махуэр тезмылъхьэн, уохьэри зыщӏыпӏэкӏэ паупщӏ, уокӏыжыр уи щхьэр паупщӏ, мы фызэрыхьа диныр сыт хуэдиз дин-тӏэ мыпхуэдэу, жиӏащ, жи.